الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddan lawan-agi yal ddurt deg umaṭṭaf wis 4, tilivizyu aɣelnaw azzayri. Ad nuɣal ar ɣur-wen i usqerdec, timsal akk imesteqsiyen akk i d-tceggɛem i ttawilat merra, d ayen yeṭṭuqten, d ayen i aɣ-yettaǧǧan daymen nessawaḍ-awen sslam d aḥmayan s tussda. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi i tikkelt tamezwarut, Ccix Ɛli Ḥmed Muḥemmed. Neɣ akken tebɣiḍ, Ccix Muḥemmed i idumen, Muḥemmed Ɛli Ḥmed, i temnaḍt-ina n Tizi Wezzu, yerna d amedyaz, tagi d tamezwarut deg-s, d ccix, tis snat, tis tlata, d win i yettekfalen deg wayen yeɛnan idles amaziɣ. Merḥba yes-k, a Ccix, ɛeslama-inek. Tanemmirt i kečč i d aɣ-d-yefkan tinubga-agi. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Taẓallit f Nnbi Lɛednan, bu yiles aẓidan, Rrsul ṭṭejra m tili, ifren-it bab igenwan, i yessuddum aman, yextar-it-id d lɛali, azul ɣef wid ay yellan d wid i d-yeslan, ncallah ad yeɛziz wass-agi. Ad k-yeɛfu Rebbi f ayen i ɣ-d-tesfetḥeḍ akka tadwilt-agi n wass-agi, yerna ncallah aql-ak ad tuɣaleḍ d yiwen tgejda n tedwilt-agi, ma d abina arzaf-inek ad idum yerna ad iḍul, ncallah taɛala. Ncallah ad aɣ-iwefeq Rebbi akken ad d-nini ayen igerrzen, akken ad d-nini ayen i as-tenfeɛ tmetti, xaṭer timetti teḥwaǧ iwellihen igerrzen. Ncallah ad yekfu Rebbi fell-aneɣ ddel, ad aɣ-imel Rebbi abrid iwatan, u ad naẓ ɣer zdat, ncallah. I tazwara, madam kečč d amedyaz, a Ccix Muḥemmed, madabik a ɣ-id-txedmeḍ lfutuḥ, lbaraka, s kra n tmedyazt, ncallah d ayen n lfal lxir i tedwilt-agi n wass-a. Wagi d asefru akana, asefru-agi xedmeɣ-t, j'ai adapté taqsiṭ n Sidna Yusef s tmaziɣt. Donc, mi tt-id-adaptiɣ ɣer tmaziɣt, sxedmeɣ même, meḥsub kra yakk n wallalen i d-yezzin i tmetti-nneɣ, bac akken ad nɛawen wigad i d-isellen, i wakken ad fehmen taqsiṭ-agi akken iwata lḥal. بسم الله الرحمن الرحيم. Taqsiṭ n Sidna Yusef. Taẓallit ɣef nnbi ucbiḥ, lexyar yakk di lumma, deg ufus-ik ṭṭef-tt ttṣbiḥ, ttader-it-id s ṭṭaqa, s Leqran ǧewwed ay afṣiḥ, siwa deg-s i d ddwa, seg iɣeblan ad nertiḥ, fell-aɣ ad yecbeɛ lebda. Besmellah ad k-nebda awal, s lɛedd n Rebbi ad as-slen, ɣef tallit i iɛeddan acḥal, aṭas i d aɣ-yezwaren, at lxir d at lfal, ɣer lewqam ttwellihen, tatut-nsen d lmuḥal, ulac wa ten-id-yessiwḍen. Ay axbir i d-yennunfan, awal di tegnawt yewqef, ɣef wayen yid-s i yeḍran, aqcic di targit yetlef, yetḥeyyar azal uḍan, yessewhem ula d lɛaref, ɣef kennu n waggur d yitran, taxlift n Sidna Yusef. Seg wul zeddigen ur yumes, targit ad as-d-yaf ferru, tafejrit i yeǧǧa iḍes, ɣer baba-s ad as-yeḥku, iḍ mi t-yuɣ lḥal yeṭṭes, i s-yeḍran ur yefhim d acu, ɣef yitran d waggur as-yales, ɣur-s mi d-bdan kennu. Sidi Yeɛqub d amɣar yeɣran, i tifrat n lemnam d lwalef. Ayen d mmi-s i yeḍran, sser ma ad t-yekcef, Yusef ad yuɣal d sselṭan, yeffeɣ wexbir s lxef, atmaten-is mi d as-slan, srid i bdan ṣṣef. Ṣṣbeḥ beggsen akken llan, ad ḥtilen i Sidna Yusef. Nnejmaɛen yakk s lɛejlan, ɣer Sidi Yeɛqub d asuref. Gma-tneɣ di tiṭ yeɛlan, siwa yid-neɣ ara iwalef, d tagi i t-id-yellan, ttxil-k a baba anef. Tafejrit bdan tikli, Yusef yid-sen yedda, limin di lmizan yeɣli, tiḥilt i baba-tsen thegga, ṣubben aqcic ur yeẓri, netta di lbir yelqa, ɣilen ḥedd ur t-yettwali, taluft din tekfa. Lmalaykat zwarent s aman, aqcic ɣer daxel ur yezzir. Fad n imsebriden i iɛeddan, iṣubb sḍel ɣer lbir, aleqqaq ur yelli d as-yeḍran, sennig waman i d-imir, ijber-it bab n leḥsan, yak fell-as ur yettwexxir. Di ṣṣifa yecba aggur, armi ɣur-s wehhant wallen. Sser deg-s yettquddur, ulac wa t-id-yessiwḍen. Di ssuq ad d-yawi amur, llan wid ad t-yaɣen, zzenzen-t mebla lehdur, cwiṭ uṣurdi i ṭṭfen. Yuɣ-it ugellid n Maṣer, ad t-id-iṛebbi di tgelda. Si ṭṭlam n lbir yessensar, abrid srid ɣer ssraya, tura d ilemẓi yekker, am ddkir i ijebbden ta, cemten-t meskin ur yeɣdar, d awezɣi ad yexdem ssiyya. Tameṭṭut n ugellid mi t-teẓra, tceǧǧa-s tebda afrifus. Iceɣb-itt ur tefhim kra, tuli ɣer lberǧ ad twanes, netta d awḥid ur yeẓra, d Ṛebbi i iga d amwanes, yak win yeṣfan yeṣfa, ḥedd ma d as-d-yessukkes. I yexleq bab igenwan, ɣer ɣur-s kullec iqas, ixulef lɛibad yellan, ṣṣifa ur yeksib uterras, wehment tid i t-yeẓran, ɣur-sent yezga lweswas, deg unegzum gellun s iḍudan, ttun tanebbah n lemwas. Nessaweḍ-d ɣer taggara n uḥric amenzu, ad nkemmel aḥric amenzu akka cwiya. Ad k-yeɛfu Ṛebbi. Barakallahu fik. Ad k-yeɛfu Ṛebbi aṭas s tektiwin-agi i d-tseddaḍ, xaṭer taqsiṭ n Sidna Yusef, akken i tt-ssnen lɛamma lɣaci, tekkelkel s lemɛun, s tiktiwin i d-iṭṭɛen ar ccerɛit, i d-iṭṭɛen ar umezruy, i d-iṭṭɛen ar lḥikma, i d-iṭṭɛen ar akkit, ɣef wayenni i s-id-nextar i Ccix Muḥemmed, atan yefka-yaɣ-id agerruj lqayen deg-s, ncallah wagi d azgen amezwaru, ncallah mbeɛd ad nessekmel s uzgen wis sin. Aseqsi amenzu ass-agi a Ccix Muḥemmed, mada bɣiɣ ad d-tefkeḍ ɣef azal ameqqran i yellan deg yidles amaziɣ aqbayli, i yellan deg-s, i yesɛan lmeɛna adiyani, i d-iṭṭɛen ar ddin. Meḥsub iṭṭɛen ar yidles adiyani, deg wagi bac ad d-ibin aṭas tiktiwin i yellan deg yidles-agi, ssukkes-itent-id i ddin, i tineslemt. بسم الله الرحمن الرحيم. Azal n tmedyazt tadyanit di tmetti taqburt n Leqbayel. Leqbayel. Azal-is d ameqqran, ulac taluft ur yeḥdir ara ddin. Ma tebɣiḍ, tameẓẓuɣt qbayli tḥemmel lḥaǧa yesɛan tameɣrurt, yeɛni ayen yesɛan la rime, lqafya. Mi ara nesked ɣer yinzayen iqdimen, yeɛni ad d-sfehmeɣ lemtul iqdimen. Mada bik. Mi ara lemtul-nni iqdimen, mi ara tafeḍ yesɛa tameɣrurt, yesɛa lqafya, yettkeččem ɣer wallaɣ n bnadem imiren kan. D'ailleurs, am lemtel, mi ara d-nefk amedya, matalen ɣef yiwen umusnaw ameqqran di taluft-agi n ddin, ad d-nini ad t-iṛḥem Ṛebbi, wagi d amusnaw ameqqran, Ccix Muḥend Ulḥusin. Ad t-iṛḥem Ṛebbi. I d-yeqqar matalen, anda i d-yeqqar deg yiwen usefru-ines, matalen i d-yeqqar, anda d-yettweṣṣi meḥsub azal n nniya ɣer wemdan. Ula d Ṛebbi deg wawal-is. إنما الأعمال بالنيات. Subḥanu yeqqar-d, إنما الأعمال بالنية. Donc, yettweṣṣi mliḥ ɣer yiwen i wakken-nni ad izdizdeg nniya-s, u ad iqeɛɛed nniya-s, u ad yili s nniya-ines, u ad yexdem i lmend n nniya-s, u Ṛebbi subḥanu ad t-iɛawen, u ad as-yefk azal i wannect-a. Yeqqar deg yiwen, yenna-yas, aql-i am lleft i d-yeggaren aɛerjun. Ala nehhuɣ di lɣaci, smeḥt-iyi kan, mačči d wagi, wagi ad t-id-nawi mbeɛd. Yeqqar-as, a ssaddat izedɣen acruf, ay at weskud aweḥci. Widak ibedden gar leṣfuf, ḥesben ddunit d ulaci, wi ddan d bab-is la xuf, nniya teɣleb tiḥerci. Ya win yeddan d lawliya, widak yesɣarayen deg yemdanen. Igad mu tqeɛɛed nniya, at wulawen ḥlawen, lmeqsud d taggara, ad nesɛu Ṛebbi d amɛiwen. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix. Dagi yettweṣṣi-yaɣ akken yebɣu tili taluft, akken yebɣu nesɛa akur di ddunit, ilaq daymen amdan ukan ad iger tiɣri i Ṛebbi. Axaṭer ayen ur yekkis ara Ṛebbi, ayen ur d-yessukkes ara Ṛebbi, ur yessukkes ara Ṛebbi ɣef umdan, ur yezmir ara ad t-yessukkes umdan nniḍen. Ilaq di yal taswiɛt, ilaq ad nsawal i Ṛebbi. Ad k-iɛuzz Ṛebbi, yerna daymen ur netteffeɣ ara deg wayagi, yeṭṭura yidles amaziɣ. Nettaf yeǧhed wawal deg-s, Af win i d-iṭɛen ar ddin. Yerna xerṣum, ma kan neḥṣa, nekkni tmurt-nneɣ, d iṣufiyen i d-izwan ar ɣur-s. I yeqqimen ama d taggara-agi, Ɛariḍa, ma zemreɣ akken Ɛariḍa, isefra-nsen, lemɛun-nsen, lemtul-nsen, akk ayen i d-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin, ḥetta ayen i d-yenna Si Muḥend U Mḥend, ayen i d-yenna Ccix Lḥaǧ Saɛid Bulmagectum, wagi akk, aṭas deg-s, ur zmireɣ ad n-id-jebdeɣ ɣef tikkelt, akk ad tafeḍ lsas usefru-ines, lsas n lemɛun-ines, lsas n wawal akk ad d-yini i yenfɛen lɛamma lɣaci, i yenfɛen tajmaɛt, i yenfɛen lɛamma lɣaci, ad t-naf d adiyani, yessukkes-it-id i tneslemt. Wagi, tura même imedyazen n zik, meḥsub ṭṭaqa deg-sen, ugar deg-sen, di tmedyazt-nsen, ad naf yella ddin, ssexdamen ddin, akken yebɣu yili ṣṣenf usefru, ad naf daymen yessexdem ddin. Ad d-fkeɣ amedya ɣef yiwen n umedyaz d ameqqran, qqaren-as Lḥaǧ Muḥend Ɛacur, i ixedmen asefru ɣef yiwen umeɣras, ameɣras ameqqran, Lḥaǧ Lmeqrani. Donc, Lmeqrani d yiwen umeɣras ameqqran, d zzaɛim ameqqran. Bon, yella di tallit n, deg iseggasen 1800. Mi yexdem asefru, matalan, ɣef Lmeqrani da d-yettcekkir, yella d kra n yifyaren akkenni, anda i d-yeqqar, matalan, yenna-yas, i d-ihedder meḥsub, i d-yessexdem ddin, anda d-yefka azal n temɛemmert, amek i d-yuqem. Yenna-yas, ihedder-d wagi ɣef Fransa, ɣef leḥkum amesbaṭli n Fransa, anda s-yenna, yenna-yas, leḥkum yebda-d aḍewwef, tamart ad tḥeffef, ur d aɣ-ǧǧin zzawiya. Yenna-yas kra n wi cehden yunef, ṭṭabla tḥeddef i yemmuten bla ssya, taxlift n Sidna Yusef tḥudd terrefref, at Meqqran n Spanya. Yella kullec deg-s. Yella deg-s kullec-is, parce que ayɣer, ma d-tiniḍ yiwen am Lmeqrani, d yiwen ay yefkan mliḥ azal i ddin, donc yelḥa s ubrid n Rebbi, yettawi-d afud, afud yettawi-t-id ɣer Rebbi, yettawi-t-id imi yerra Rebbi deg wul-is, s liman lqawi i yesɛa, i s-id-yuɣ afud, i wakken-nni ad yamen, ad yamen belli yezmer ad iɣleb anbaz, ad yamen belli taqsiṭ kan, tamsalt kan n ukud, yeɛni tamsalt n lweqt, Lezzayer, yiwwas, yiwwas ad d-tban tafat fell-as, u lḥemdulillah, yessaweḍ Rebbi lweqt, 1962, icreq-d yiṭij ɣef Lezzayer. Ak yeɛfu Rebbi, yerna Ccix Lmeqrani, mačči d kra ad d-neckeṛ, d lwali Allah, akken i s-neqqar ɣur-neɣ, n At Rebbi. Lɛibad n At Rebbi. Yedda d At Rebbi. Voilà, toujours. Abrid n Sidi Rebbi, yerna la preuve, Ccix Muḥemmed, yemmut, i d-ḥkan widak, ṣḥab umezruy ṣeḥḥan, yemmut netta yesǧed. Yula kan tɣal-d akken ila uẓru dinna, inna-k ḥebsen. Gar, ila umennuɣ d urumi, kra n teswiɛt akken i ḥebsen, bac ad feḍren, ad steɛfun. Netta teswiɛt yuli ad iẓẓal. Teswiɛt iẓẓal akka, igufr-it-id yiwen, yeǧǧa-inna, iwet-it-id, yenɣa-t akken yemmut di ssujud. Imagine, yemmut di ssujud, donc wagi d yiwen umdan i iḥemmel Rebbi. Donc, ddaraǧa-ines, ncallah, ad tili meqqret. Wala ur s-nefka ara azal, ur s-nefka ara azal akken ilaq, ccuhra-ines, par rapport ar wiyaḍ. Ulac, ur yelli ara unadi, yeɛni, alqay ɣef fell-as, yerna ilaq ad d-nger tiɣri i yigad akkana, meḥsub i yigad akkana yeskelfen s umezruy, i wakken ad nadin mliḥ fell-as, axaṭer, ma ad ak-d-iniɣ, d yiwen wergaz i yesɛan azal, d yiwen wergaz, zzeɛama-ines, nezmer ad d-nagum aṭas n temsirin deg-s. Isemmeḥ lḥikma, yaxi illa d lbacaqa. Isemmeḥ lbacaqa, isemmeḥ kullec, iḍfer Ccix Aḥeddad. Iḍfer i wakken ad yeffeɣ, i wakken ad yemmet, i wakken ad tebded Lezzayer. Tmurt-nneɣ. Aseqsi d-iteddun, nesɛa kra n lemtul akken i nezmer ad ten-id-nesseqreb, yerna lefɛayel n wemdan-nneɣ i tmurt-nneɣ, tamsalt, lejmuɛat-agi nxeddem i tudrin. Aṭas n lejmuɛat, amek ad teḥṣuḍ tagi d lmital ad d-ibeggnen tuṭṭa i neṭṭef, i neṭṭer tnaṣlit-nneɣ, yerna s ddin i nbeddu, s ddin i nettfaka. Lejmaɛ n taddart a ccix, am akken i tḥeddreḍ-as, nḥeḍr-as, ibeddu daymen ccix lǧameɛ i tt-id-ibeddun s ddeɛwa lxir, i t-yettfakan s ddeɛwa lxir. Ma yella ṛṛay-agi yeḥwaǧ ṛṛay mxalaf fell-as, ccix lǧameɛ i iferrun tamsalt-agi, lxilaf. Mada biya ad d-teḥkuḍ akkagi ɣef tagi, mital-agi n tejmaɛt-agi, mital-agi deg unejmaɛ, deg jmuyaɛ n taddart, ma akken ḥedṛ-asen, yal amdan ay ilin din yeckunṭeḍ di ddin. Ayɣer ur yezmir ara ad d-yemmeslay yiwen ma ur d-iṣelli ara ɣef nnbi? Ma ulac déjà s-inin ur tessineḍ ara ad thedreḍ. Donc, yella. Alors, mi ara d-yebdu umdan, ad tt-id-yebdu, ma d-yebdu Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ad d-yini di tazwara, ad d-iṣelli ɣef nnbi, umbeɛd ad k-yini, di tazwara, ad aɣ-isenṭeq Ṛebbi f ṣṣwab, u yeǧɛel lxatima d lxir. Déjà, tabdit unejmaɛ ad t-yebdu s dduɛa. Donc, u yal yiwen mi ara d-yemmeslay, chaque intervenant, mi ara ssiwlen akken, ad yetbeɛ toujours ameslay-agi ttɛawaden-as. Kan ḥeḍren jmaɛ n tuddar dinna ɣur-neɣ di taddart At Leɛziz qbil, nsell-asen, donc, aql-i 52 sna di leɛmer-iw, donc cfiɣ-d inejmaɛen-agi, ttwaliɣ amek, u deg umeslay-nsen, daymen, mi ara ttmeslayen, l'intérêt général, il prime sur l'individuel. Daymen smuqulen lmanfiɛa n ugraw uqbel lmanfiɛa n umdan. Qqaren deg yiwen, ɣur-neɣ, surtout izad i umeslay-agi, ma ttmeslayen, qqaren, a lumma, ur ilaq ara yal yiwen deg-wen ad yeqqar ayal-nniw, ilaq ad neqqar akk ayal-nneɣ. Ayal-nneɣ. Donc, c'est-à-dire, bac ad nefhem d akken, tcerk-iten. Ayɣer? Xaṭer dinna, ilaq ad nemwali akk. Axaṭer ma yella yiwen kan ad yehder kan ɣef yiman-is, ur nwala ara, Ṛebbi sebḥanu iweṣṣa-yaɣ-d i wacu akken ad nili, ad nemyussan, u ad nili d agraw, u ad nemɛawan. وتعاونوا على البر والتقوى. Wala nemɛawan s ayen yelhan, ayɣer? Xaṭer amdan ur yezmir ara ad yili d kullec. Ṭṭbib yeḥwaǧ abalyur, ṭṭbib yeḥwaǧ afellaḥ, afellaḥ yeḥwaǧ ṭṭbib, am akken gar-asen, ala Ṛebbi i ten-id-yesdukklen akk, yezmer ad yili d kullec. Amdan akken yebɣu yili, ttemyeḥwaǧen gar-asen. Donc, lukan ur ttilin ara, déjà, lukan ur ttilin ara wassaɣen gar yemdanen, amek ara yili leḥbab? Amek ara mussan lɛibad, amek ara myeɛqalen? Donc, safi, nekkni timetti-nneɣ taqbaylit zik, tefka mliḥ, mliḥ azal i l'intérêt général. Ak yeɛfu Ṛebbi, yerna ur ntettu ara kan, ma tecfiḍ, ayen Ṛṛiḍa tella d lɛada, win ad d-ibdun ur d-ittṣelli ara ɣef Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, ur d-ittsemmi ara, ur d-ittṣelli ara, ad yefk lxeṭṭiya. Ad yefk lxeṭṭiya, u tis snat diɣen makin ad as-qqaren wakana ur yekcim ara tajmaɛt. Axaṭer zik, mi ara yaweḍ yiwen 18 n sna, 18. Déjà ad as-sfuglen. Ma yaweḍ di leɛmer-is 18 n sna, ccɣel ad xedmen iḥtifal, ad as-sfuglen. Ayɣer? Parce que tamezwarut, mačči kan ad yaweḍ 18 n sna, ad yaweḍ s leɛmer-is, u ad yaweḍ s wallaɣ-is. Ad as-sḥefḍen même adab lkalam, c'est-à-dire amek ara yemmeslay, amek ara yehder. Donc, en quelque sorte, ma d ak-yini, ma tkecmeḍ tajmaɛt, vous n'avez pas le droit à l'erreur. Donc, lxeṭṭiyat akana, xedmen lxeṭṭiya, u lɛebd yettwaxeṭṭan d lɛib di taddart. Safi, yiwen yettɛassa iman-is akken ur yettwaxeṭṭi ara, donc d yiwen n ttawil i s-fkan afud i umdan i wakken ad yili deg ubrid iwatan. Lxeṭṭiya akana. Mačči d la punition amek i tt-fehmen wiyaḍ. D yiwen n ttawil n ttrebga, axaṭer win yettwaxeṭṭan ad iṣleḥ cwiṭaḥ, d lɛib. Akka. Donc, ça veut dire d yiwen n ttawil i s-yefkan afud i umdan i wakken ad yettɛassu iman-is di temsal n ddunit. Ak yeɛfu Ṛebbi, Ccix, yerna d asmekti ad smektiɣ, akken i d-tezwareḍ ameslay, d Ṛebbi, d ttrebga-tagi, nhedder-d ɣef iman-ik, ɣef iman-iw, nekkni asmi nella qqar 18 n sna, nessekcam-d ilmeẓyen zik ar tejmaɛt bac ad ten-ṛebbin, ad smeḥsisen i wawal n ṣṣwab, ad issinen amek ara hedren, ad issinen amek ara ttḍebbiren. Tagi d ttrebga lqayen i tteẓẓun, tajmaɛt i tteẓẓun deg ilmeẓyen, taddart sekcamen-ten-id zik, ad d-nini tura 18 ans, 18 ans d amecṭuḥ, a Ṛiḍa, meḥsub ur yerkid ara leɛqel-is, mazal. Walakin sekcamen-ten-id, bṣaḥ leɛmer, cfiɣ leɛmer, ilmeẓyen jamais i d-neṭqen, smeḥsisen kan. Smeḥsisen, gumren-d ṣṣwab, yerna tagi d ttrebga lɛali i d-irebban, i d-yessekfren irgazen mɛa lweqt, mɛa zzman. Aseqsi i d-itteddun, a Ccix, daymen aql-aɣ ad nebdu tigi timsal-agi d-tezwareḍ akka, kan nemmeslay ɣef tiwizi, ɣef tcemlit, ɣef timecreḍt, akk tigi d timsal i d-ttbegginen i nezwar ttaɛawun, ttaḍamun, wagi d ayen i d-yumer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Inha-yaɣ akka, yumer-aɣ s wayagi, mi timsal-agi i tmurt-nneɣ tella tettazzal deg idammen. D aẓar yettazzalen deg idammen, yerna ttbanent-d i lmunasaba-agi, tiwizi, tacemlit akked tmecreḍt. Tagi, uqbel kan ad k-d-fkeɣ tiririt ɣef tuttra-agi neɣ ɣef useqsi-agi, mi d-nenna akken i 18 n sna kecmen ɣer tejmaɛt, donc ttrebbin-ten-id akkenni, d ayen i yessawḍen zzuɛama imeqqranen n tawra, am Ayt Ḥmed akked wiyaḍ, ad ten-irḥem Ṛebbi merra. Ma tafeḍ 20 sna, 21 sna, yeṭṭef agraw, ad yemmeslay di tmura, di leǧnas merra, ad meslayen akka da. Ccɣel, amek ad d-tiniḍ, tekcem-iten la responsabilité si temẓi-nsen. Tturebban. C'est-à-dire, tuɣal, amek ad d-tiniḍ, mačči d amaynut ɣef tmetti taqbaylit, ilemẓi, xaṭer ayɣer, ma yaweḍ akken i 18, 19, 20 sna, tamezwart s tezmert-is yegder, ad yernu mi ma allaɣ-is ad yeddu akken i tezmert-is. Mi tura, seg wasmi hudden tjemmaɛ Leqbayel, ass-agi neɣsent akk di tuddar, iban-d aṭas n yilem di ccɣel-agi. Lexṣaṣ, aṭas tura, des fois d argaz ad yesɛu 30 sna, 35 sna, balak d l'équivalent n 18-nni n zik neɣ ala. Donc, bac akkenni, xaṭer ur nerri azal i tejmaɛt. Ma, xaṭer iɣimi n tejmaɛt, mačči d iɣimi kan i usteɛfu. Tajmaɛt d amkan i yettaken timsirin, i yella lecɣal. Ad d-uɣaleɣ s aseqsi-inek. Donc, nesɛa tlata temsal. Timsal-agi fell-asent i tebded tmetti taqbaylit. Akid ana gar snat tacciwin. Yerna ḥetta zzwaǧ, zewǧen-asen zik. Zik-nni, 20 sna yezweǧ. L'esprit de la, xaṭer tura ma d-nini, yezweǧ. Ṛebbi subḥanu yessawel-aɣ-d الابتكار في الزواج. Aṭas i yeqqaren tura, mazal, il n'est pas mûr, ur yeqqim ara, c'est faux. Axaṭer ula d dderya, ma tesɛiḍ meẓẓiyeḍ, asma ad d-awḍen warraw-ik ad d-kkren, ad k-id-afen meẓẓiy cwiya, ur yettili ara meqqaren akken s trumit le conflit de génération. Donc, ad k-iɛawen. Tameṭṭut diɣ bac ad tṛebbi mmi-s, ad tɛawed ad ittuɣu mmi-s toute la nuit kada, ma yella meqqret, tedda di leɛmer, ad as-iwɛer, ṣṣeḥḥa-ines ne lui permet pas. Donc, lecɣal-agi leḥḥun lɛebd, ma yili jeune, annect-nni i yettaken afud, d annect-nni i yettuqimen, zik akk ffɣen-d ṣeḥḥan, ma hwa-yak, ma tarumarkiḍ, ṣeḥḥan akk, c'est rare akkagi bac ad d-naf yiwen akka kan yehlek. Ɣas xuṣṣen wallalen, ɣas xuṣṣen les moyens imir-nni, ama d ttawil useḥmu, ama d ttawil usismeḍ, ama deg winnat, mais meɛna akken yebɣu yili, c'est une génération, neɣ d yiwet tsuta i d-yeffɣen ur nesɛi ara aṭas n lehlakat, am wakka iqwan akka tura. Semḥ-iyi kan, gezmeɣ-ak tura, kemmel. Maɛlic, donc ad kemmleɣ tura f tlata temsal-agi, donc tesɛiḍ tiwizi, tacemlit, yakk timecreḍt. Wigi tebna fell-asen. Donc, tacemlit-agi, ayen umi qqaren s trumit, le volontariat. Donc, tacemlit-agi, c'est-à-dire, ilaq ɣef yal mdan ad tt-yexdem, c'est-à-dire d lwaǧeb ɣef mdan i yesɛan si 18 d asawen i wakken ad tt-yexdem. Rriḍa, rriḍa tella tagi. Win ur d-nusi ara ɣer ccemlit-nni ad yettwaxeṭṭu. Ad yettwaxeṭṭu, ad s-fken lxeṭṭiyya. Tella diɣ, ma akken zemreɣ ad d-rnuɣ lḥaǧa nniḍen, tabzert. Les cotisations, i wakken ad qablen temsal. Matalan, tiblaḍin n tenṭelt, des fois, bac akken ad bnun lḥaǧa inefɛen, bac ad zizedgen iberdan yettruḥun ɣer tliwa, imir-nni. U s wacu, d acu yelhan deg-sen zik diɣ, ma akken lḥaǧa igerrzen, ɣas yella yiwen ur yesɛi ara ttawil-agi n wedrim, ad yexdem s iɣil-is. Ad d-yefk iɣil-is. C'est-à-dire, ur yezmir ara ad yettekki. Ɣas iruḥ ttawil ur yesɛi ara idrimen, ad yexdem s iɣil. Ayen akken i d-tewwi fell-as. Ma tewwi-as-d ad ixelleṣ 20000, ad t-yexdem d lxedma s yiɣil-is. Timecreḍt, am akka i d-nella zik, tiwaculin n zik, aṭas i ixuṣṣen msakit, am akka i twaliḍ, llan wiyaḍ ahat aksum-agi ttwalin-t balak seg useggas ɣer wayeḍ. Ass-nni ma yella akken ad zlun, ad d-xedmen merra. Donc, tixxamin. Tixxamin, agellil ad yečč, ad dduklen akk i merra. Azal iqerray. Ad zlun, u timecreḍt diɣ makin, mačči akk medden, win yesɛan ad d-yefk. Kul yiwen ayen yenwa ad d-yefk, ayen umi yezmer ad d-yefk, win ur nesɛi ara ad yeḥḍer, ma yella yebded dinna, am akken yefka-d. Donc, ulac ayennat, wa ad ferqen akk ass-nni, meḥsub tiwaculin akk, d tameɣra. D tameɣra, tiwaculin akk ad ččen yiwen imensi. C'est-à-dire ad ilin teɛdel akk tgella ara ččen ass-nni. Aya kan diɣ makin, yesseǧhaday neɣ yettak afud i wassaɣen gar yimdanen akken ad mqadaren. U am akken i teẓriḍ, tagella di tmetti taqbaylit tesɛa azal mliḥ. Win ikkan wayeḍ ad k-yini nečča aɣrum asemmaḍ akken, nečča kada. C'est-à-dire, ma nemyučča akken i tagella gar-aneɣ, teččiḍ, ččiɣ, c'est comme nexdem un serment, am akken i d ttaɛahud i nexdem, bac akken yiwen ur ixeddeɛ ara wayeḍ. Akkagi tebna. Donc, akkagi tṛebba tsuta zik, tṛebba-d, meḥsub ɣef les principes-agi, ɣef lsas-agi, i s i d-tebna, i s i d-tuddes tsuta n zik. Nesɛa diɣ makin d acu d-nerna, tacemlit, timecreḍt, yakk tiwizi. Tiwizi akkana, aṭas i tt-yettarran kan ttcuddun-tt s azemmur, netta tiwizi tella di kulci. Tella twizi i gad yesɛan tiferkiwin timeqqranin, sawalen matalan i ufras, zebbren akken yettemɛawanen ma yella ur sɛan les moyens. Tettili twizi xeddmen-tt di ḍḍalat, ma ḍḍalin. Ma d-yas yiwen ad yexdem la ḍḍal, ɣas akka aṭas i tt-yettcuddun kan i uzemmur, meḥsub qqaren-ak di lawan-nni n ulqaḍ uzemmur, netta tella di kullec, mačči kan deg uzemmur. Ccix Muḥemmed, ma tecfiḍ, aserwet. Aserwet. Lweqt n userwet, voilà, tella tiwizi ṣṣeḥḥa. Yella, yella, yella. D'ailleurs, ad d-rnuɣ kan ad t-id-qeɛdeɣ, akka ɣef twizi-agi. Yiwen akkagi, qqareɣ-as ass-a ɣur-neɣ tiwizi, usan-d akken llan. Ɣef yifer n lḥebb yefrani, iɣumm ula d ufurkan, nekni ncerrew deg yigenni. Tilawin d ayen yessan, i yiwiziwen lefṭur d imensi, ad nernu tunṭict i lǧiran. Deffir twizi-nni ad tili lweɛda, ad nexleq tunṭict i wiyaḍ, bac akken ad nexleq leḥmala gar twaculin, ad nexleq ayen, ad tili diɣ twizi deg ucemmaɛ n terga. D'ailleurs, atan yiwet taddart At Waɛban, ad as-nini, ad as-nefk, ad ten-snemreɣ mliḥ, mliḥ. Imezdaɣ-nsen mazal ṭṭfen deg wansayen n zik, yal seggas xeddmen, sfuggulen acemmaɛ n tregwa. Ad tefreḍ. Donc, acemmaɛ n tregwa-agi, ttarran-d aman i tebḥirin-nsen i wakken ad swen tibḥirin, nuba. Donc, acemmaɛ n tregwa d lḥaǧa i yesɛan, tgerrez mliḥ, mliḥ. Sɛan nniḍam yeǧhed. Voilà. Donc, diɣ makin ass-nni xeddmen, ccɣel tiwizi, diɣ makin tzemreḍ ad tt-id-tiniḍ, am akken tiwizi. Yeɛni, nnan-d ɣef At Waɛban-agi, zik-nni ma yekcem lkulunel Ɛmiruc, ad t-yerḥem Rebbi, mi yekcem ad yettekkes isebbaḍen-is. Meɛna d amkan zeddigen, iṭehren, yettkel belli d amkan n laman. D imjuhad akk, Allah ibarek fell-asen. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ḥta tamsalt-agi ticki ay xilaf daxel taddart, tikwal ad tili xilaf gar watmaten, gar tawacult s twacult, gar lɛerc d lɛerc, gar taddart d taddart. Tagini, deg winna tagi i d-neḥka akka, i d-nezwar ameslay deg-s, dinni i ferrunt. S lejmaɛ n taddart, s useqqamu n lɛerc, s winnat, mada bɣiɣ ad d-ḥkuɣ akka, ad ɣ-id-tesqerbeḍ. Wigi tura, llan yimdanen di taddart tamezwarut. Bon, yella ayen umi qqaren akka aseqqamu, le comité du village, walakin zik llan, amek ad d-tiniḍ, zbadiḍ, amek ad d-tiniḍ amɣar izemliyen, llan ayen umi qqaren, diɣ makin qqaren-asen akken nniḍen iɛeqliyen. Donc, d irgazen at ṣṣwab, d irgazen i yessexdamen allaɣ, i yessexdamen allaɣ, i yessexdamen abrid n Rebbi deg wawal-nsen. Wigi ssebdaden, à chaque fois ssebdaden, ṭṭemman. Des fois, ɣas ur yelli ara ṭṭamen, ad t-issinen medden belli d amusnaw, iferru timsal, akin i leflan, d win i tent-iferrun, ttawin-t-id. Ad t-id-awin ɣer tejmaɛt-nni n taddart. Yezmer ad yili, il va faire partie du comité-nni. Yezmer i taddart nniḍen ad t-id-awin. Yezmer i taddart nniḍen. C'est-à-dire, kra n win n wergaz i iḍemɛen lxir, i izemren ad yeẓẓu lxir gar imidanen, sawalen-as, ad d-rnuɣ, mačči kan truḥ deg ferrun gar twaculin, ferrun gar iderma, gar tuddar, gar leɛrac. Yella wi teffeɣ, ad d-fkeɣ amedya n yiwen i meḥsub i iferrun timsal, yiwen umedyaz ameqqran, wagi yettwassen di tallit n 1700, gar, yella même iɛac l'époque les Turcs, wagi d amedyaz-nneɣ ameqqran, Yusef Uqasi. Yusef Uqasi, yettwassen mliḥ. Yusef Uqasi akana iferru timsal. Yiwwas iruḥ ɛerḍen-t-id ɣer yiwen umkan, ad yeḥḍer i unejmaɛ. Ɛerḍen-t-id, c'est comme un invité d'honneur. Donc, taddart-nni s-d-isawlen, en cas sɛan akken kra n ccbukat gar-asen, meḥsub ma yella ur ssawḍen ara ad tt-frun s yergazen-nsen, atan wwin-d yiwen umusnaw, yezmer ad d-ifk tikti-ines kada. Bdan ad ttmeslayen ɣef temsalt i ten-iceɣben. Di temsalt-nni, ma hwa-yak, wa ijebbed, wa ikerref. C'est-à-dire, ur d-wwin ara akk, wwin-d akk iberdan, mi abrid iwatan ur t-id-wwin ara. Ur yeḥḍir ara ṣṣwab din, balak ur yeḥḍir ara ddin din, ur teḥḍir ara nniya din. Tusa-d d amgabar kada. Ur tefra ara, teqqim kan akken i tecbek. Mbeɛd, Mi yefru nnejmaɛ, yenṭeq yiwen, yenna-as: "A Dda Yusef, ad ɣ-d-tiniḍ xersum d ameslay i lbaraka." Yessusem akkenni, imuqel-iten akka bien, netta quand même, c'est un très bon observateur, donc yesqerdec timsal akken iwata lḥal, iwala akk d acu yellan, yenṭeq-d s tlata imeslayen, yeffeɣ-d. Yerna d bab n ddreɛ, mačči ad d-nini yexcen kada. C'est-à-dire yebded ɣef lḥeqq, lḥeqq ad yessiweḍ yid-s. D aḥeddad n wawal. D aḥeddad n wawal, ur irennu-yas akka s winna. Mačči ad d-nini yexcen, mačči d lexcana, yexcen f ayen yelhan. C'est-à-dire ur yettɛemmid ara yiwen ad yeḥqer wayeḍ, ad yuqem. Yeǧhed s wawal, u yeǧhed s ddreɛ, yeǧhed s kullec. Yenṭeq, iwala-ten akken, yenna-yas: "Ad inɛel Ṛebbi iɣezfanen." Aywa. Yernu iwezlanen, yernu iberkanen. Inɛel-iten akk teqriben. Mbeɛd, qqimen, qqimen, iɣaḍ-iten lḥal. Kkren-d akken i kra n yilmeẓyen ad ẓedmen, neṭqen-d lɛuqal-nni n taddart, nnan-as: "A wladi, mačči d tiyita argaz-agi, mačči d lɛebd yeḥwaǧen tiyita-nneɣ." Ilaq kan ad nessemḥess kan imeslayen-is d acu i yebɣa ad d-yini. Ilaq ad nexdem yiwen unadi alqay bac ad nefhem. Ikemmel, yeṭṭef abrid-is, iruḥ, qqimen akkenni, yeǧǧa-yasen, amek i s-qqaren akkenni, adɣur di taɣect. Adɣur di taɣect, win i d-iteddun deg wawal. Ḥulfan akk ttwanɛlen akk. Aɛraben qqaren-as ḥeǧra f ṣṣebbaṭ, yeǧǧa-yasen akken ixebbec, c'est-à-dire ṣṣu. Qqimen akkenni kra n wagguren, umbeɛd ceggɛen-as tarbaɛt akka, lɛuqqal, bac ad s-d-yessefhem imeslay. Yenna-yas: "Acimi i d-tsawlem ad ḥeḍreɣ?" Yenna-yas: "Sawlem-iyi-d ad ḥeḍreɣ i wawal." C'est-à-dire, anda igerrez wawal, ad neddu yid-s, anda yeɛwej wawal, ad t-nṣeggem. Aywa. Yenna-yas: "Nekkini, neɛleɣ-d iɣezfanen n wawal." Donc, iɣezfanen, qesdeɣ-d iɣezfanen n wawal. Wawal. Yenna-yas: "Iwezlanen." Sagaten ameslay. Qesdeɣ-d iwezlayen n wawal, axaṭer diɣ ma akken, qqaren-ak yiwen ma d-yawi ameslay deg yixef ucebbub, yezmer ad d-yaǧew lfetna. Xaṭer ilaq ad tessiwḍeḍ l'information, ilaq ad tili complète. Ad ijɛel times, aḥeǧǧaǧ n tmes. Voilà, ur ilaq ara ad tenɣes, ur ilaq ara ad tzid. Yenna-yas: "Tis tlata, neɛleɣ-d iberkanen n wul." Yenna-yas: "Anda yili wul d aberkan, ulac tifrat." Donc, amek akken, muḥal iṭij ad yecreq anda akken yezdeɣ ccwal. Ur yezmir ara ad... Umbeɛd, wagi d-hedreɣ meḥsub f la façon amek i iferru timsal. Ad d-rnuɣ tis snat i igerrzen mliḥ, ncallah ad nagem deg-s tamsirt. Asmi ferrun zzman timsal, par exemple, ad yennaɣ wunguf, ad yennaɣ uḥdiq, ad ddmeḍ, ad yeddem win ad yekkes i wunguf, ad t-yefk i uḥdiq, dɣa taluft tefra. Tefra. Ma d ungufen, swa ad ten-uqmen, ad ten-ɛezlen, neɣ ad uqmen, ma yella ugin ad fehmen i sin, ad xedmen cwiya akka fell-asen, cwiya la force akka fell-asen. Ma yella ugin ad uqmen, ttaken-ten après la justice. D'ailleurs, akka i s-yenna Ccix Muḥend U Lḥusin i Iṛumyen, yenna-yas: "Igad ur nettmayli ɛewjen i sin, ttaken-aɣ ad ten-in-ikelwi." Iṛumyen. Yiwwas Yusef nnuɣen, sawlen-as-d Yusef Uqasi ad yefru tamsalt, nnuɣen sin watmaten i d-yusan deg yiwet tfamilt igerrzen, atmaten-nni d lɛali-ten i sin. Lameɛna yekcem cciṭan gar-asen, yekcem cciṭan gar-asen, mxallafen, mxallafen akkagi, ur heddren, ur ttemyehdaren ara gar-asen kada. Mi meɛrufit, d lɛibad yelhan i sin watmaten-agi igerrzen. Ceggɛen Yusef Uqasi bac ad tt-yefru. Yekcem ɣur-s Yusef Uqasi, wala yesla i lhedra n medden akk amek i heddren fell-asen, yufa-ten gerrzen i sin. Mi ilaq ad ten-yefru. Bac akken ad ten-yefru, ɣer wiyaḍ nnan-as taluft-agi, d taluft akk i isehlen. Netta, imi d amussnaw ameqqran, taluft-agi d as-iweɛren. Yenna-yas tura nekkini, bac ad tt-kkseɣ i Ceɛban. Ṣafi Yidir d unguf. Anɛam. Yenna-yas ad s-kkseɣ i Yidir, ṣafi Ceɛban d unguf. Unguf. Yenna-yas tagi ur s-zmireɣ ara. Yeffeɣ-d ɣer berra, nnan-as amek a Dda Yusef, yefka-yasen-tt-id akka d asefru. Yenna-yas a lexbar i d-yennunfan, aɛudu billah ya laṭif. Tarwa n leǧwad nnuɣen, atmaten tebdiḍ a nnif, am ẓẓebra gar yefḍisen, tufeg ttnefxa di ttnaṣif. Yenna-yas la position-agi i lliɣ tura akka, win ay win deg ubdil-iw, am win ay yilin gar tefḍist d umenɣar. Amnaɛ ulac. C'est-à-dire, yenna-yas, ma wteɣ d wagi, wwiɣ-d wagi ad t-wteɣ sya, ma ruḥeɣ ad uqmeɣ wagi ad t-wteɣ sya. C'est comme l'enclume et le marteau, aql-iyi d lemmas gar-asen. Donc, tamsirt ad d-nagem syagi, ṣafi ddin yeḥḍer daymen. Axaṭer ayɣer? Yezmer ad yexdem lecɣal gar-as d lɛebd, mi walakin ilaq tifrat n ay yefru neɣ ad yexdem, ad iwali Rebbi sebḥanu d acu d-yenna. Ma yella di lebɣi Rebbi i yella, neɣ mačči di lebɣi Rebbi. Sebḥanu. Voilà, ass-agi llan wiyaḍ akin ur yeḥḍir ara ddin di tmurt n Leqbayel. Ma k-iḥrez Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ɣef tikti-agi lqayen i d-tesgura-agi taneggarut. Qbel ad nɛeddi ar usefru-inek, azgen wis sin n usefru, tella tamsalt-agi n tagula-agi, llan tikwal nnejmaɛen lɣaci, yan ad d-heggin akka balak imensi, bac ad srebḥen. Imi tfuk temsalt-nni, tikwal ttaɛgazen ad ččen imensi-nni, imi ur tefra ara temsalt-agi. Wagi, azal n tgulla, xaṭer tagulla d lemleḥ. Qqaren-t même dinna, takini, ma iruḥ yiwen, meḥsub ad ilin d leḥbab ɛedlen, ččan akken i tagulla d lemleḥ, ad iruḥ ad s-yini, ula di tgallit, ma s-iḥ, ad s-yini ḥeqq tagulla d lemleḥ-nni i s-luknen, ad t-yamen. Ad s-yefk ul-is, c'est-à-dire, ay xaṭer ayɣer sɛan deg wulawen-nsen, sɛan idles-agi, la culture-agi belli, mi ara teččeḍ yiwen, ma tesdukli-ken tbaqit, ur ttsuqimen ara. Ma nnaɣen wiyaḍ, ad s-tini yiwet tbaqit, atan tesdukli-ken tbaqit, nhedder, c'est-à-dire, ad t-yefrini cwiya, bac akken ad yekkes cwiya lḥeqd-nni yellan deg wul-is. Ad d-ḥkuɣ yiwet i d-icudden ɣer ṛṛay-agi. Yiwwas, llan sin, nnejmaɛen gar-asen bac ad ruḥen ad nɣen yiwen. Yiwen n zzaɛim meɛruf di taddart yettwassen, bla ma nenna-t-id wi t-ilan, neɣ, axaṭer nekkni, lmuhim d acu, tamsirt ara d-nagem. C'est la leçon ad d-nejbed deg-s. Après, winna yesɛa, yeǧhed, zzaɛim-agi, yesɛa yakk imeddukal partout, slan. Ruḥen ɣur-s, xebbren-t. Donc, winna lukan i s-yehwa ad d-iddem sin-nni, mačči kan ad ten-ineɣ, neɣ ad sen-ixdem ttawil, bla ma faqen akk zzaɛim. D acu i yexdem urgaz-agi? Xaṭer d argaz yellan f ṣṣwab, d argaz i yettaggaden Ṛebbi, d argaz ur nḥeqqer ara, d lefɛayel-is i t-yessulin akken i zzaɛim, d lefɛayel-is i t-ixedmen. Acu yexdem at Ṛebbi? Iruḥ yuɣ-d azger, yezla-t. Yezla azger, yexdem lweɛda, yečč akk medden, isawel-asen, qqimen. Qqimen sin-nni, iɛreḍ-iten-id la tetten kada. Iweṣṣa yakk imeddukal-nni-ines, c'est-à-dire ad sqerɛajen cwiya d acu la heddren sin-nni. Yeqqim akka, mbeɛd yenna-yas yiwen i wayeḍ deg wigad-nni, yenna-yas, "Yenɛel Ṛebbi, ad yi-d-temleḍ acḥal ayagi ur teččiḍ ara aksum." Ɛyin-as nekk atan yejba useggas u nneṣ ayagi, wa s-yini 3 snin ayagi. Yuɣ yenna-yas, "Atan ass-agi aql-aɣ nečča aksum baṭel, yers-d lxir kan akka sɣur Ṛebbi, kada." Yuɣ yenna-yas, "Yeɛni d lɛibad tura nekkni?" Yenna-yas, "Wigi d irgazen ineqqen medden." Yenna-yas, "Wellah ad aɣ-d-isusef ula d akal. Lukan ad nemyeẓḍ i wergaz-agi, ad t-nneɣ, asma nemmet akal ad aɣ-d-iḍegger." Ad t-id-rǧmen at laxert. Ruḥen, mbeɛd ruḥen ɣur-s, ruḥen ɣer winna, nnan-as, "Nekkni i yemcawaṛen fell-ak kada, ḍelben ssmaḥ i tusa, wigi ad nhedder f lemtel." Kan i sen-ihwa ad ten-yuqem. يدفع بالتي هي أحسن. C'est ça. Donc, فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. Donc, uɣalen, deg winna Ayt Mangellat, yessexdem-it-id deg umeslay, deg umennuɣ i d-yekkan nfeɛ. Des fois, ad t-id-yuzzan, ma d-uqem akkagi, ad d-as ssebba-nni, balak lukan ur d-teḍra ara ha-t-an, ur ttilin ara, ur ttheddun ara s abrid n lḥeqq wigad-nni. Balak lukan ur d-teḍra ara ssebba kan kada. Donc, tfehmeḍ-iyi-d, bac ad d-iniɣ, yeɛni, tagulla d lemleḥ, d acu tezmer ad t-id-tefk kada, ad yuɣ. Axaṭer ayɣer, ula d lḥayawan, ad yili yewɛer d izem akken yebɣu yili, ad yili yelluẓ, kan ad tezwireḍ akkagi, ad as-tefkeḍ lmakla, ad as-tefkeḍ ad tt-yečč akkagi, azekka ad k-id-yawi, jamais ad d-yeẓdem fell-ak. Parce que acuɣer, tefkiḍ-as lmakla, tefkiḍ-as ayennat, déjà ad k-iqader, ma d ayennat. Xelli ɛafad a medden, d acu d-yewwin akka tukerḍa d lexṣaṣ? Lukan lɛibad akk ttseddimen, ttsuqimen. Win ixuṣṣen fkan-as. D'ailleurs, nniɣ-t-id deg yiwen usefru f ccɣel-agi, la responsabilité n tmetti f igad-agi ḥerqen di lebḥer. Anɛam. Igad-agi ḥerqen di lebḥer i teffɣen msakit. Tikti lqayen. Nekkni nesɛa lmes'uliyya f ccɣel-agi. Timetti en général. D'ailleurs, qqareɣ-as deg yiwet akken i qqareɣ-as, voilà. Qqareɣ-as seg wakken yeqwa uṭerḍeq, iɣab ufrux di lexla. Wa yeddem tikeflukt ad yeḥreq, ihubb-d waḍu n trewla. Wa di lebḥer yeɣreq, i lḥut yuɣal-d lmakla, mi s-yeɛreq umrar i uɛellaq ad yessiɣ times di ṣṣura. Allen bla tamuɣli d tiderɣalin zdat lmeḥna. Allaɣ thuba tmusni, ara d-yarew d lfetna. Yiwen yerra tadimt i yimi yenzan bla ssuma, wayeḍ ččuren-as iciwi ɣef watma-s yuɣal-d lɛirwa. Muqel tura la responsabilité-nneɣ, lukan limmer nesker s iɣisi, tilla cqiq ur yettkemmil ara. Uqbel ad yessekcem tijɣelt s imi, ad yesmuqel gma-s ma yečča. S wakka ara tili tdukli, agnu ur t-nettissin ara. lxir ad iqqam medden ar kulli, lukan tawant ur tessexṣar ara. Ad k-iḥrez Ṛebbi a ccix. Lukan igad-agi yerwan ur teggaren ara nneɛma, s ayen la tefkan Ṛebbi. Ur ireggel yiwen, ur yettuqim yiwen, ur yettagris yiwen, au contraire. Parce que des fois, lexṣaṣ i d-yeslalayen lmizerya, tzemmer, ma ur yeddi ara yid-s leɛqel, tzemmer ad teslalayen ddir. Ad aɣ-ifk Ṛebbi leɛqel di teswiɛt n ẓẓmik, surtout. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix. Barakallahu fik. Iseqsi-d, tura ad naweḍ azgen wis sin usefru-nni i d-tebdiḍ akka s tadwilt. Yerna d ayen imeɛnen mliḥ. Xersum ɣer tiktiwin-nni, ṣṣura n Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, i tent-id-tessukkseḍ. Donc, ad nkemmel aḥric wis sin. Bismillahi rreḥmani rraḥim. Cehden fell-as s ẓẓur, rnan ddin ticerket. Lekteb aṭas i iɣur, yettaf iman-is d bu tḥilet. Deffir i icerreg uqenṭur, Yusef isawel tidet. Ulayɣer teɣzi n lehdur, fell-awen i irad ad teɛkes. Ikcem lḥebs di lbaṭel, netta ur ixdim ara. Yumen s lmektub mi d-isawel, s uwelleh lxelq i yelḥa. Ayen dir ɣas ad iḥiwel, labud yiwwas tifra. Niɣ tidet ma d-tembiwel, yak ur tt-iḥebbes kra. Yenṭeq yiwen seg wid i n-yufa: A ccix yessefrayen tidyanin, urgaɣ amdan di tnafa, ɣef uqerru iẓemmi tiẓurin. Wayeḍ fell-as axbiz yessa, ifrax tetten seg-s iḥedrin. Ini-aɣ-d d acu-t waya, imi kečč seg wid yettwalin. S lqedra n bab igenwan i yellan d amray ɣef kulci, yeḥḍer di yal mkan, sennig-s ḥedd wer yelli, ad ẓreɣ i d awen-yeḍran d wayen teččam iḍelli, ayen teffrem deg ikufan i wissen ar melmi. Rewleɣ di lqum anekkar, ur neḍfir i d-yenna Rebbi. Umneɣ d netta i d amaṣṣar, am baba akked jeddi. Di mkul adeg yeḥḍer, mačči s wid mu tsemmam kenwi, teẓram yes i nedder, am imawlan am nekni. Yefka-yawen tudert ass-a, a wen-tt-yekkes mi ara d-yaweḍ lmijan. Ur neẓri ayen yeẓra, kullec yak ɣur-s s lmizan, d netta i d bab n ssɛaya, d netta i yesuddumen aman, d netta i ineṭṭef dima, fell-as i yettkel wemdan. Aql-i ḥulfaɣ s lḥess, ẓriɣ amdan ur t-yessin. Ay imeddukal n lḥebs, yiwen fad ur t-yettissin. Wayeḍ fell-as ad tekḥes, ad yettuɛelleq f tencirin. Mkul afrux ad d-yesseɣres, ad ineqqeb seg-s ticriḥin. Targit n ugellid di tnafa, ḥedd ma ad as-d-yaf ferru. Zun 14 n testa, ur yeɛriq leḥsab i uqerru, sebɛa d aksum merra, sebɛa ḍeɛfent d aseḍru, la ttemyeččant sut lqebba, agellid yendekwal seg wusu. Tiɣri i ṭṭelba yeɣran, ammar ad as-d-afen ferru, yules-d tamsalt i d as-yeḍran, acemma deg-s ur t-yettu. Ɛewqen wid i s-yeslan, yiwen ur yefhim d acu, ttawil ɣer bab igenwan, s yiles n nnbi-s ad tt-yefru. Taluft d aɣbel n yal ass, surfeɣ a sselṭan ad yes-nettṣerref. Yella yiwen seg imeḥbas, i tifrat n lemnam d lwalef, d ccix gar lkuyyas, anda terriḍ ad icerref. Ẓer kullec yeshel fell-as, yak mesbuɣ d lɛaref. Iger-d nnehta sselṭan, asirem yerza-d ɣur-s. Ssufɣet-d Yusef seg imesǧan, rnut zziẓdet iles, tawim-t-id s lɛejlan, anaɣur-iw yecba times, ma yefra-tt ad yuɣal d sselṭan, nekk bla ccek ddaw-ines. Ɣef Yusef yeshel ferru, awal iṣewweb-it yimi. Amdan ma yebɣu Rebbi ad t-yenhu, ad as-imel abrid a yawi. Di sebɛa lxir ad yeqwu, di sebɛa nniḍen ur d-yettili. Ilaq ad nissin ad neddu, akken laẓ ad s-neddari. Iṛeggem ugellid iweffa, Yusef yuɣal d sselṭan. Yeḥkem Maṣer merra, yeṭṭef-itt ur yeǧǧi amkan, iseggasen i yettzad nneɛma, yerra-tt i lebni ikufan, yeẓra teddu-d ccedda, ad yiwɛir uqabel n wussan. S kra n win yeddan d uxellaq, ẓer d awezɣi ad yennuɣni. Ɣas ma iḍul aɛewweq, labud tidet ad testeqsi, iḍelli d watmaten-is yefraq, ass-a irad ad ten-iwali, ayen yellan di lbir yeffer, ur teẓriḍ amek ara d-yali. S axxam yeṭṭef abrid s uḥiri, yeḥzen taswiɛt tbeddel fell-as. Ɣer daxel i yesmar imeṭṭi, tiṭ mi tebreq ɣef watma-s, wi gan iblis d lwali, di tuccḍa ad iɛeddi tilas, ɣef Yusef yeshel kulci, imi ixeddem-it yal ass. Yettmeslay d imyuǧǧawen n yirden, yal yiwen ansi d-yekka. Yesla i Yeɛqub deg imiggiwen, ɣef tarwa n umɣar yesteqsa. Kkes-d fell-as iɛewwiqen, tilim-as di lmendad lebda. Meskin, mačči drus i t-yuɣen, taɛekkumt weḥd-s i tt-iɛebba. D acu ken-id-yecqan akka? Nnan-as: Nusa-d ad naǧew irden. Yenna-yasen: I umecṭuḥ yid-wen yella? Nnan-as: Seg wid yeqqimen. Yenna-yasen: Ma tebɣam nneɛma, tičirt attan din ɣur-wen. Ma tewwim-d amecṭuḥ ɣer da, mebla ccek ad awen-ktilen. Degmi yeɛreq wawal, d acu ara d-inin? Amek ara nqabel leɛyal deg-neɣ rǧan učči? Xir ɣ-yessebleɛ wakal, wala ilem deg ucwari. Baba-tneɣ ur d as-nemmal, yak ijerreb yagi. Ɣur-sen ulac lxetyar, i Sidi Yeɛqub ssawḍen axbir. Ɣas akken yegguni iɣmar, fell-as ṣṣwab ur yettwexxir, neẓra aṭas i yeɛmer, meɛna am wakken ur yeddir, nessutur di Ṛebbi ad aɣ-yeɣfer, ur nettuɣal s ayen n dir. Yeqbel Yeɛqub i d as-nnan, aleqqaq yessedda-t yid-sen, yecreḍ ɣef wid yeddan, ad yili d alemmas gar-asen, ɛuhden-t ɣer bab igenwan, ad fell-as sseḥbibren, ad yaweḍ di laman ɣer sselṭan t-id-yessutren. Newweḍ-d ɣer taggara n uḥric-agi, ad ɣ-ifk Ṛebbi afud i wakken ad nkemmel aḥric nniḍen, tikkelt nniḍen, ma irad uxellaq. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, wellah d ayen imeɛnen mliḥ. Tzemreḍ ad d-iffeɣ d taktubt akk ya. Ncallah, anda isefra-agi yeɛnan lqaṣeṣ l-anbiya ar ɣur-neɣ deg yidles amaziɣ qlilit, qrib ad d-iniɣ ulac-it. Ulac-it akk ya, mada bik ccix ad tefkeḍ afud ameqqran, ad tkemmleḍ. Ncallah. Yerna d ayen ad tesfaydi lɛamma lɣaci. Ncallah. Yemken i ssebba-agi i k-nezwar, ad d-taɣeḍ isefra-agi, yerna d ayen imeɛnen. Nteddu tura aseqsi d-iteddun. Tamsalt-agi n ttaḍamun, tamsalt-agi, tecka temlil tasa d wi turu, tessefrari-d ayagi. I lewqat, i teswiɛin n ccedda, tecka teḥreṣ akken i teswiɛt, imir i d-tban tirugza n ṣṣeḥ, tirugza n yiwen, neɣ tirugza n tejmaɛt, tirugza n taddart, tirugza n lɛerc, kullec. I temsal-agi, tikwal tecka ad d-iwet uzelzal akken ad hudden ixxamen, tikwal ad iqwu ugeffur, ad nefra akk ddeɛwa, ulac, mbeɛd widak i ixuṣṣen ttbanen-d, imir i d-ttbanen, neɣ ad d-iwet udfel, ad isbur abernus-nni s zzyada, ama yuɣal lɛamma lɣaci, ḥaca widak mi iǧhed lǧib i d-ittbanen zemren ad qawmen ayagi. Tagi, mada bya, teswiɛin-agi, lḥerṣ-agi-nni, ad ɣ-id-teḥkuḍ ayen i d-iseṭṭayen ar ddin, i yettaǧǧan lɛamma lɣaci, wa yettbeddad ar gma-s, ur yettak ara afus deg-s. Di temsalt-agi, meḥsub s umata, timetti n Leqbayel, meḥsub aɛewwiq ameqqran i tt-iḥuzen, surtout di tmurt-agi idurar, ama d-tiniḍ ɣur Buzgan, Micli, Kuran, anda yakk ɛlay lḥal merra, timsal i cfiɣ belli ttɣiman. Ad d-ḥkuɣ ɣef At Ziki, matalan, ttsellimeɣ fell-as d lǧiran-nneɣ i tmurt, At Ziki, ad tecka-d ad d-iṭuqqes wedfel, ad nutni waḥed am 1300 mètres akkenni. Zzyada, tecka yiwet udfel, irgel-asen même tiwwura n wexxam-nsen, ttɣiman daxel, ttɣiman ussan, tikwal d ledwar. Ledwar ulac. Isufar n temɛict, kullec yeɣleq, iberdan ɣelqen, meɛna ttsuffren mliḥ. Imir-nni même ttawilat, ulac waṭas ttawilat. Donc, di teswiɛin-agi, ma fkiɣ-d kan amedya ɣef Ideflawen, amek i ttemlilin, c'est-à-dire lemɛawna, amek i tella twizi din. Llant kra n tmura uqbel akken, tamezwarut, ama lɛeqqa n taddart, qbel ad d-yebdu wedfel, akka qbel, meḥsub, ad d-nini octobre, qbel akkenni ad d-tebdu ccetwa, ttruḥun akk s ixxamen, ttwalin lɣaci, matalan win yesɛan tayuga, ad walin ma hegga-yas lɛecc. Ayen i meqqaren asaɣur. Ma hegga-yas une quantité suffisante. Parce que tayuga-nni, mačči aṭas i tt-yesɛan. Snat, tlata, rebɛa twaculin, nneɛma, tayuga-nni ara ikerzen, ara yeqmen. Donc, ma tettuci, mačči d bab n tyuga kan i tent-yuɣen, ulac wassen ikerzen ad uqmen. Safi, meḥsub am akka d-inin, ttḥerzen-t ɣas d ayla n flan, am akken d ayla-nsen. Parce que d yiwen n ttawil i s ara kerzen. Nniɣ-d izeɣran, c'est-à-dire izeɣran, ayen yeɛnan isɣaren, isɣaren ara sserɣen, xaṭer imiren isɣaren. Mi ara kecmen ɣer twacult, ad walin tawacult ur thegga ara isɣaren, ad xeṭṭin bab n twacult-nni. Ma yella yesɛa les moyens, ur d-ihegga ara akken, yessehza di twacult-is. Le comité-nni ad s-yexdem un rappel à l'ordre, ad iruḥ ad d-yawi isɣaren, ad d-yuqem, neɣ ad xeṭṭin, ɣas une fois tɛezlen. Ma yella ur yesɛi ara, taddart ad s-d-awin. Ad s-d-awin, ad d-bedden yid-s, ur ǧǧaǧan ara yiwen arma d taswiɛt. Tagi xeddmen-tt. Tella tis snat, ttextirin ilmeẓyen akk iǧehden. Ma ad yili akka udfel neɣ uqbel nitni ttɛassan, ttlusun akk deg yiwen umkan, ttawin tilwaḥin, ttweṣṣin akk ixxamen, kra n wexxam ad yexdem taɣanimt ad tt-id-yessufeɣ. Taɣanimt-nni zdat tewwurt toujours, xaṭer ma teẓriḍ tiwwura-nni n zik, tin ifazen, 1 mètre 80, balak de hauteur. Des fois, adfel ad iwet 2 mètres, 2 mètres 50, ad d-tergel. Donc, des fois, ad iɣumm même ssqef-nni ur d-yettban ara. Ssufuɣen-d akkagi iɣunam bac ad fehmen ugad-nni, ma d-kmasin qqaren-as ad rẓen asalu. Aywa. Ad kksen akk adfel-nni, ad ttuqimen, ad lḥun. Donc, kra anda yella leɛlam n uɣanim yeffeɣ-d akkagi, am akken ad d-tiniḍ, donc c'est un signe belli tawwurt n ufrag, neɣ tawwurt n uxxam i yellan din. Donc, ad ɛerḍen ad vidin akk, ad uqmen. Donc, tagi d yiwet, xaṭer tura, alḥemdulillah, Rebbi yefka, yella le chasse-neige, yella, llan traks, yella kullec, mačči d ayen. Imir-nni d afus kan. Tura ddewla d-yettbaddad. Voilà, imir-nni d iɣil iberdan kullec. Diɣ makin, ma yella ttweṣṣin akka, umbeɛd ma yella axxam yesɛan lewlima, matalan, ad yili uxxam yesɛa matalan tameṭṭut s tadist, ɣef tidak kan. Ttebdaden akk ɣef wikana. Ccɣel meḥsub, smuqulen akk ttawilat i wakken ad tili lemɛawna gar-asen. Donc wagi, matalan, c'est une manière de s'entraider gar-asen. Amek ara mɛawanen, amek ara xedmen ayennat. Donc, di tizi n ccedda tella. Ad d-rnuɣ, par exemple, di tmeɣriwin, ad d-fkeɣ un exemple di tmeɣriwin zik, lǧar-nni-inek ad yesseww aksum, ad yesseww kra n imurṣa, ad ten-yeǧǧ de côté. Tella lɛada-nni zik ɣur-neɣ akka. Ur nsi jamais ad yekfu uksum, ad zad inebgawen, mačči ad d-uqmen. Di lmerḥum. D lǧiran-is i yettqeqqimen, i yessewwayen. Donc, ça veut dire, yella ṭṭalamun-agi, surtout di sswayen n ẓẓmik. D'ailleurs, di sswayen n ẓẓmik, meḥsub i d-yettili ufud i wassaɣen. Si Muḥ Umḥend yenna-t-id deg wawal-is, ma bɣiḍ ad tjerrbeḍ argaz, yenna-k win yebɣan ad ijerreb arfiq, yawi-t ɣer ṭṭiq, din i d-yettban lefḥel. Donc, ça veut dire, lɛebd ur tufiḍ ara akka, ur tezmir ara ad tili lemḥibba gar-aneɣ, neɣ d leḥbab kan umeslay, ma yella ur d iyi-tufiḍ ara, neɣ ur k-ufiɣ ara di ṭṭiq. Di teswiɛt am dagi ttbanen. Donc, ma d-tiniḍ azal, yeɛni, n uḥbib, di ṭṭiq i d-yettban. U même, icebbi Rebbi nekkin, même Rebbi sebḥanu, mi d-yettak les catastrophes-agi, yettjerrib imdanen. U généralement, di tigi teslalt les solidarités. Même à travers tura akka le monde, deg wannect-agi ttemlalen, ittuqimen medden, ass-nni medden ad uɣalen am yiwen, tamsalt tecɣeb-iten akk, xaṭer yal yiwen ur yezmir ad isekfu iman-is weḥd-s. Donc, yettḥwaǧ lemɛawna. Kan arbaɛ-agi, les restaurants du cœur-agi. Voilà. Ttilin i ccetwa. Ttilin i ccetwa, ttilin i usemmiḍ, leɛra, les SDF-agi ttsuqqimen. Parce que ayɣer, tagi d taswiɛt, xaṭer ayɣer, mi ara d-uqmeḍ akken, mi ara twaliḍ winna tefkiḍ-as tuqmeḍ terriḍ-t-id, din, umbeɛd win ad k-irrespekti, ad k-d-yexdem, ad iḥulfu belli, même sur le plan psychologique, ad s-tessaliḍ le moral. Ad iḥulfu belli tefkiḍ-as tayet, atan tbeddeḍ yid-s, telliḍ yid-s, axaṭer ayɣer, le côté psychologique yesɛa mliḥ azal di tmetti taqburt, ayɣer ad d-nemmeslay fell-as mbeɛd. Ak yeɛfu Rebbi, Ccix, s wayen i d-tleḥqeḍ akka, tura ad neḥku ɣef temsal-agi, leɛyudat. Tura leɛyudat i d-iṭṭaɛen ar ddin, neɣ d-iṭṭaɛen ar lɛadat. Wagini ttbegginen-d belli yella nniḍam daxel tudrin, nniḍam n tudrin ur ilaq ara ad t-ixalef umdan. Ad neḥku ɣef temsalt n times-agi ticki, Yennayer. Yennayer. Ma d bik aɣ-id-tesmektiḍ cwiya deg-s i ddqayeq-agi d-iqqimen. Asfuggel n Yennayer d yiwen meḥsub, d yiwet tedyant i yesɛan akk azal di tmetti n Leqbayel, xaṭer ayɣer, tawwurt useggas n Leqbayel. Donc, Yennayer-agi icudd ɣer tmekrast, icudd ɣer tfellaḥt, icudd ɣer ɣur-s. Donc, di Yennayer, donc, xeddmen imensi deg Yennayer-agi, ttbeddilen akk allalen, c'est-à-dire ad beddlen akk ijeqduren ijdiden, ula d lɣayeb ad d-sersen tijɣelt-ines ma d-uqmen, xeddmen seksu s wugar isufar, xaṭer aṭas i yeqqaren sebɛa sifu, yiwen yezmer ad yexdem 10, yiwen ad yexdem tlata, yal yiwen ayen yesɛa. C'est-à-dire tazmert-agi, sebɛa-agi qqaren-tt-id kan akkagi, walakin tella yiwet lḥaǧa, yiwet temsirt ad d-agmeɣ kan deg usfuggel-agi, teɛǧeb-iyi-d, yiwet tamawt igerrzen, c'est que di Yennayer ad ak-inin times ur teffeɣ ara deg uxxam. Teffeɣ ara, tagi. C'est-à-dire, qqaren-tt, matalan ad truḥ twacult. Yeǧhed akk wawal-agi. Voilà, xaṭer zik ssuturen medden irij. Matalan ad nedem taqsiṭ uḥeddad lqalus, igad les forgerons ttruḥun ɣur-s ad d-awin tirgit bac ad d-imarin yesɛin. Times, ur ttraǧun ara ma. Irij surtout winna tirgit-nni n winna tismis n tasaft. N tasaft surtout, tettaṭṭaf mliḥ. Donc, ma truḥ twacult ɣer yiwen, ad s-yini efk-iyi-d times, ad s-yini, Ad s-yini i umeddakel-iw, Allah ɣaleb, times ur teffeɣ ara deg uxxam. Akka d lɛada ɣur-neɣ. Ad s-yini ihi, ma ad s-yini win ihi amek i ttawil, ur sɛiɣ ara s wacu ad ssewweɣ neɣ akka, ad s-yini a gma, awi-d akk tawacult-ik ad nečč imensi kif kif. Waḥay. Tagi d tagmat. Ad nečč akkenni. Tineslemt n ṣṣeḥ. Voilà, tagi wama nnadi dagi ayɣer i s-yeqqar akken, parce que réellement, 99% des cas, win akken i iruḥen ad yessuter times, ur yesɛi ara d acu ara yesseww. Yesɛa d acu ara yesseww. Axaṭer ur cukkeɣ ara win yesɛan d acu ara yesseww, ad tiwɛer fell-as tqejmurt, ad tt-id-yawi. D lekdeb. C'est pas possible. Donc, winna, wayeḍ-nni ad t-yerr à l'aise, bac akkenni ur t-yettbiksi ara, ur t-yettarra ara belli yusa-d ad t-yemter neɣ d ametru, ad s-yini times ur teffeɣ ara. Dɣa win ad yawi lwacul-is, ad ččen imensi akkenni. Donc, tagi diɣ, c'est une forme de solidarité. D yiwen n ttawil, ur d lqadra n wemdan, ur d lqadra n liḥala n wemdan. Axaṭer ayɣer ad aɣ-yefk Ṛebbi afud, i wakken ad nqader liḥala n yal yiwen, ad nqader liḥala-s, ad t-nɛawen, wagi mu nezmir ara ad t-nɛawen, ur nruḥ ara ad t-nɛawen, xerṣum ur nekkat ara deg-s. Axaṭer kra n win yettwablan d Ṛebbi i t-yeblan, u azal n lbala aṭas ur t-neẓri ara, netta ma yebla-k Ṛebbi iḥemmel-ik. Mais malheureusement, aṭas n lɛibad, Allah ɣaleb. Ur s-ihebba ara. Aḥuddu ḥenna fell-ak a ccix, ad k-yeɛfu Ṛebbi, iqqim-d yiwen usteqsi ma nezmer ad nernu wayeḍ. D tamsalt-agi, nesɛa-tt d lɛada, d nniḍam di taddart, ḥaǧa-agi lfakya, ticki ad d-yaweḍ zzman lfakya, ticki ad neqqar nekni lfakya, d tineqlin, tizemrin, ḥebb lmluk, akka lǧiha-nni n lxux, akk. Timsal-agi sɛant azal i nniḍam n taddart, bac ur yuqeɛ ara lexsara, ur d-tawiḍ ara lfakya-agi ad tt-id-tessukkseḍ d tazegzawt akken ur tewwin ara, nxeddem nniḍam n taddart. Ma d abɛad tbeddeḍ. Alors, nniḍam n taddart-agi yella, qbel tukksa. Donc, nniḍam yella di tlata temsal. Tamezwarut, yella di la cueillette, ma ara d-tekkseḍ nneɛma, ṣafi lmeɛna-ines, c'est-à-dire, ilaq ad tissineḍ amek ad tt-id-tekkseḍ, wid ilaq ad tt-id-tekkseḍ mi ara teww. Win ara d-yekksen nneɛma uqbel ara teww, ad t-xeṭṭin. Ilaq ɣef ubrid akk. U généralement, ma d-yekkes akken ad tt-yeǧǧ arma teddukel akk ɣef ubrid, ad d-yekkes une grande quantité. Ayɣer? Ma yella une grande quantité, ad tt-yefk i wiyaḍ, ad tt-yefreq i wiyaḍ. Donc, ça fait, ad iṣeddeq i wiyaḍ, tagmat. Tayeḍ nniḍen, ad d-ɣiwleɣ kan rapide, afras. Afras diɣ maki, lukan ad iɛeddi yiwen ad iwali taferka n yiwen ur yeẓbir ara, neɣ ur tefris ara, d anajel. D anajel, donc, ilaq ad tferseḍ, ilaq ad d-tuqmeḍ. Wala tagi, sɛant akk azal sur le plan économique. Ass-agi, lukan ad nesserwes tallit-nni ɣer tagi n tura, sur le plan économique yesɛa. Donc, ilaq ad tissineḍ ad tferseḍ ttejra. Ilaq ad tferseḍ, ur tt-teǧǧeḍ akken ad k-ɣaḍen, sinon ad tekfu, mačči am tura atan azemmur akk iɣumm-it lɣaba, iɣumm-it kulci. Donc, sɛiḍ ayen-agi, sɛiḍ lawan uleqqem, obligé ilaq ad tleqmeḍ, akken ruḥ ad tleqmeḍ. Aleqqem, ilaq ad tleqmeḍ, d'ailleurs llan des spécialistes akras, ma tineqlin, tayerza, diɣ bakin ilaq ad tt-tyerzeḍ, ad tuqmeḍ. Annect-agi akk sserna-s, ayɣer? Parce que cimi d ak-d-nniɣ, c'est l'intérêt général qui prime. Axaṭer tili ur tcelɛen ara deg umbeɛd, kečč ur texdimeḍ ara umbeɛd, wac raḥ lehum. Mais walakin, c'est pour l'intérêt général, bac akken ad yuqem ur yettili ara lexṣaṣ, ur yettuqim ara, ad k-ḥettmen akken ad s-tefkeḍ azal i tferka-k. Parce que d wagi d imeslayen ma d-neqqar akken i cciɛar-nni n zik, الأرض لمن يخدمها. Iba tagi. Donc, akal i win t-ixeddmen, s wikana. Tanemmirt. Ak yeɛfu Rebbi, yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ, mliḥ, a Ccix Muḥemmed, s wayen tesleḥqeḍ ass-agi. Teskecmeḍ-aɣ lajwa inna n tmurt, lɛadat n tmurt, tḥeyyiḍ aṭas i leɛmer-nneɣ, u ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. U nefreḥ mliḥ s yis-k mi d-tresfeḍ ass-agi tadwilt-nneɣ, walaw d tikkelt tamezwarut, walakin nessaram ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Aytmaten-a, qbel ad nsali tadwilt-agi, daymen ad nesmektay l'adresse l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil ddurt i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يبارك ربي. بارك الله.